Олох үрдүк күүрүүлээх сэттис спортивнай оонньууларбыт үчүгэйдик ытылла туралларынан ититик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Ол это бу бүгүҥҥэ кырдьык элбэх киһиэхэ умнуллубат түгэннэри бэлэхтиэхтэрэ. Ол түгэннэртэн биирдэстэрэ бу биһиги, лээгилэр, чакырдар бары үчүгэй баа бу кубок лээги буола турар. Аҥардас бу оонньуулары көрбөккө эрэ ат сүүрдүүтүн эрэ көрөөрү кэлэн иһэр дьоннор сүрдээх элбэхтэр эбит. Онон бу кинигэ сүрэхтэниитэ бу күҥҥэ түбэспитэ наһаа долгутуулаах, наһаа үчүгэй диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон ото туох буоллаҕа дии, бу көһүү биэһин сыла диэн биһиэхэ быйыл нэһилиэкпитигэр юбилейдаатыбыт. Чакырга били бөдөҥсүйүү буоллаҕа дии биир өттүнэн социальнай-экономическай туһунан ылан көрдөххө Чакыр бөдөҥсүйэн, Чакырга дьон кэлэн билин улахан нэһилиэк курдук буолан турдаҕа дии. Бу 500-тэн 580 билин олорорбутунан Чакырга орто оскуолабыт туохпут барыта баар, это бары билэ-көрө сылдьабыт. Чакыр бу лээги холбоспута биэһин сылынан ыытан үчүгэй баайдык өйдөбүнньүк туох туттубат туруордубут сэргэ ыһыахтыыр сирбитигэр. Онно да биһиэхэ ытык-мааны ыалдьыттарбыт эмиэ кэлэн манна ыалдьыттаабыккыт, элбэх киһи баар этэ. Онно да бу биир өйдөбүнньүк туохпутун эмиэ хааскаттан хаалан кытта сылдьабыт. Билигин бу Лээги Чакыр көһүүтүн биэһин сылынан ананан бу үчүгэй баайы кинигэ тахсан турарыттан олох долгуйан этэ көрдүм. Наһаа үчүгэй эбит. Олох туга тутулунан даҕаны түһүмэхтэринэн тарахсыбыта. Уонна киэргэтэрэ диэн бу кэнники аныгы кинигэлэргэ элбэх хаартыска. Бу соторутааҕытар буолбут событиелар Олох уже тоха кинигэ бэчээтинэн киирбиттэр. Ону киһи көрдөҕүнэ наһаа үөрэр даҕаны, соһуйар даҕаны хороҕор маннык эбит диэммин. Уонна то наһаа элбэх тылы эппэккэбин, программабыт сүрдээх киэҥ, көрүҥ бөҕөтө буола турар. Аммалар да үс иһигэр киирэр инибит, бастыыр инибит диэн эрэллээх этибит. Онно Чакыр Лээги Чакыр хитимэ хаһан да быстыа суоҕа, өссө силис тардаммыт, өссө бары бииргэ аймахтаһаммыт олох биир буолуохпут диэн этиэхпин баҕарабын.